Phaidi chwng tini haino teisa kwtal notification nailaijaknai. O notification wngkha National Health Mission theke kogwi haikha State Health Family Welfare Society Tripura, Place Compound Agartala. O notification kokha 25 March 2022 o. Hwnkhe oro puila naidi, obo wngkha 1 year ni bagwi kaisa project ongkhorwi phaikha. Oro naidi, norok obono online twi biodata submit ma khainai, submit khainai norokno sa horjakha 1st April from 11 AM ni simi 15 April 2022 sarikni 4 PM ni bisingo norok biodata norok submit ma khainai jara rwnai rok. Hwnkhe borokni o jaga o submit khainani bagwi boni website rijak kha, oro naidi tripura.nrhm.gov.in, o jaga norok norokni biodata no submit ma khainai o website. Norok kaisa biodata form nawi norokni a jaga o norokni pura detail fulfill khlai norok submit ma khainai. O jaga naidi puilano obo wngkha 1 year ni bagwi post tikhlai rijak kha, so Tripura ni resident rokni bagwi simi tikhlai rijak kha bo, fix o tongnai obo pay wngkha. Hwnkhe 1 year ni pore haino hai teisa bo extend khlai barwi thanai borokni je samung complete wngya sa porjonto no borokni obo barwi thanai obo hai khe. Hwnkhe o jaga puila naidi, 1 number HMIS assistant ni bagwi salary 15,000 rijak kha, total vacancy oro 36 tongo. SC 9, ST 18, UR 9 tongo. Hwnkhe o jaga o minimum eligibility criteria rijak kha, any graduate from recognized university with O level ba A level from DOEACC ba NIELIT, postgraduate diploma in computer application from government affiliated institution. Tamoni saka borok jaga o jesa stream twi nwng graduate khaijakna nangnai, recognize kaisa swikriti university theke, hwnkhe logi o tai O level ba A level twiwi nwng NIELIT ba jekunu DOEACC obo hai post ni kaisa graduate diploma in computer khaijak wngna nangnai. Kaisa sorkarni swikriti abo hai recognize gwnang kaisa computer certificate, NIELIT ni certificate hairok abo hairok hwnkhe wngnai. Hwnkhe haino chikon mikon sorkarni bumung kwrwi abo hai computer rokni certificate rok bai khe o jaga wng glak. Boro jaga phunugwi rwkha DOEACC ba NIELIT obo hai rokni kaisa post graduate diploma in computer khaijak, application khaijak wngna nangnai kaisa government institute ni obo hai hinwi saka. Ba o jaga tei kaisa BSc computer science hwnkhe bo application khaimanai, bachelor in computer application nangnai ba BCA, bachelor in health information management hwnkhe bo rimanai, tai BTech in computer science ba BE in computer science ba BSc in IT ba BA in electronic telecommunication from any affiliated gov recognized college ba university, kaisa swikriti gwnang certificate tongna nangnai. Kaisa swikriti gwnang certificate ni norok institute theke norok swngjak hwnkhe o jaga application khaimanai borok obo hai detail saka. 2 number naidi administrative cum account assistant ni bagwi oro bahaino salary 15,000 khe rijak kha. Tei o jaga 39 post tongo total, SC, ST, UR o jaga vacancy phunukjak kha naidi. O jaga essential qualification naidi, BCom pass ba MCom khaijakna nangnai. Phiya jesa government ni phano kaisa recognized university eba swikriti university theke nwng pass khlaijak wngna nangnai. Oro hwnkha khe 1 year ni diploma in computer application tongna nangnai from register gwnang government ni kaisa institute theke nwng pass khlaijak wngna nangnai, hwnkhe o jaga application khai manai. Phiya desirable sajak oro 1 year post qualification experience in the field of accounting. Desirable o jaga sao 1 year ni kaisa ni qualification experience tongnai field of accounting ni bagwi hinwi sajak, phiya desirable kwrwi phano obo kunu wngya norok rimano sudo o sakani essential qualification obo hwnkha khe tongna nangnai. Desirable hwnkha abo jara mark soman rok hwnkhe borokno desirable nai tei kisa borokno preference rijago aswk se borokno tei kisa sujuk rijago. Hwnkhe o jaga borokni syllabus kisa mention khlaijak kha naidi. O jaga o logical reasoning 10 ni hainai, general awareness and current affair 20 ni hainai, khe tei general administrative, health department, national health mission obo hai rok 10 ni hainai, hwnkhe MS office, Tally application 20 ni hainai, o jaga khe 40 ni hainai, total 100 ni hainai o jaga o exam. O jaga o total 100 ni tongnai borokni mark. Hwnkhe HMIS assistant ni bagwi bahaino o jaga phunukjak kha, oro bahaino general awareness, current affair rok hainai, general administrative obo hai rok hainai o jaga bahaino 100 ni phunukjak kha. O jaga naidi candidate rokno bai khe selection criteria sajak kha, norokni je obo wngkha score obtain twi talangjaknai test eba written test wngnai, test wngnai yagulo viva voce wngnai norokni, obo hai khe norokni purely based on merit list kongnai. 2 number naidi, cut off mark boni phunukjakha qualifying ni bagwi 30% jara UR, SC, ST rokni bagwi. 3 number naidi, examination 100 mark ni wngnai, multiple choice question wngnai, MCQ pattern carrying 1. Chaita chaya khai kaisa katangnai norokni, 0.25 mark will be deducted rijakha. Obo wngkha OMR sheet answering the question. Hwnkhe obo hai khe norokni eligible eba merit list koknai. Age limit naidi, 45 years wngna nangnai, 31 March 2022 bai norokni age no mention ma khlainai, UR, ST, SC. Instruction naidi, norokni o jaga o online o submission khlaina bagwi tamo tamo document nang hwnkha khe qualification, marksheet, pass certificate nangnai tei caste certificate nangnai, SC, ST category tei experience certificate tei permanent resident certificate of Tripura PRTC nangnai tei recent color photograph nangnai, any other as per the online application form. O document rok norok submit ma khainai online o tei norokni biodata bo norok online o submit ma khainai. Norok o website o norok habwi norok khlaidi, ang norokno description link o ri rwno, aro thangwi norok khlai mano. Hwnkhe aswkno jara qualified gwnang rok, jara interest tongnai rok, jara naising tongnai rok norok ready ta yakadi. Hwnkhe aswkno tini bagwi haino hai teisa jotono hambai.